السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. في هذا الفيديو راح نهضروا على les catégories و les sous-catégories، d'accord؟ Comme exemple لهنا، par exemple كي un produit نلقاو la famille، ال catégorie و la marque تاع un produit، d'accord؟ Très bien. وين نقدروا ناكسيديو l'insertion، modification؟ Bon، نقدروا directement منا ولا نروح ل stock، catégorie وناجوتيوها، d'accord؟ Donc حاجه سهله مهله. Donc واش نديرو؟ هادي ولا هادي، bien sûr. Donc نحيو هذا، par exemple نحيو هذا تاني. Très bien، نديرو enregistrer. Donc la première phase هي انو نبداو ب la famille، من بعد catégorie، واذا عندكم troisième niveau، la sous-catégorie. Donc نبداو boisson، par exemple supérette ولا boisson، ما على باليش، surgelée ولا اي عفسه. Par exemple نروحو لكاش site لهنا، نشوفو les catégories اللي كاينين في supérette، par exemple produits laitiers هكذا، produits laitiers، très bien. في ال boisson نكليكو في ال boisson، نروحو directement في ال boisson. اش كاين؟ كاين jus par exemple. نروحو لهنا les boissons، نشوفو واش كاين. كاين les jus، كاين les sirops، كاين eau minérale. نديرو، bon، نديرو eau minérale، شوفو les eaux minérales، très bien. Les jus، نديرو une photo تاع les jus، par exemple هادي. في ال boisson نديرو la photo تاع quelques boissons، très bien. Normalement هكا ça suffit. الا عندكم un troisième niveau، تقدروا تسبيسيفيو في les jus، est-ce que naturel، est-ce que كذا، d'accord؟ Donc شغل مليحه تخلو la catégorisation تكون كل وحده تونغلوبي، باش ما تصنعوش، par exemple هنا ديرو jus ومن بعد naturel، ماشي نديرهم في troisième niveau، d'accord؟ نديرو enregistrer، très bien. Le fait كي نكليكيو في chaque وحده، par exemple produits laitiers ما فيهاش، les boissons فيها زوج، eau minérale ما فيهاش la photo، هذه فيها la photo. في la mise à jour les plus récentes، هادو les mises à jour الاخرانيين ما كانش هكذاك، حتى لهنا في les mises à jour الاخرانيين باش تحسنا فيها ال maximum. Donc شو au même temps تقدر تموديفيهم في ثلاثة، d'accord؟ تما في ثلاثة la même fois، d'accord؟ صح. Donc par exemple كيما ال boisson، bon، نحيو هذه l'interface parce que عاودناها. نديرو ajouter، نختارو boisson، نلقاو فيها jus، eau minérale، et cetera. Donc هذه هي. ومنا قلنا la même chose les marques في les catégories، bien sûr. Donc هذه هي كيفاش تانسيري marque و catégorie، catégorie plutôt. La marque، c'est la même chose quasiment. تروح تكليكي marque، تاجوتي la marque ديالها ولا من تابعه هذه la marque، parce que علاش؟ كاين une marque تابعه ل plusieurs catégories ولا تابعه plusieurs familles، d'accord؟ Par exemple كاين، par exemple، bon، ما عنديش une marque هكا en pensée، كاين par exemple المرجانه ولا قادر وحده تصيبها تصنع plusieurs domaines، تصيبها تصنع ال confiture، تصيبها تصنع plusieurs choses en même temps، تقدر ديرها تنتمي ليهم، راك فاهمني؟ Donc هكذا تصنع la marque ديالك، par exemple المرجانه وعندها plusieurs domaines تابعين ليهم، par exemple jus، boisson، تصنع شحال من domaine. هذا هو l'explication la plus facile. هذه هي. وكي نهار اللي تانسيري un produit تلقاها facilement لهنا. Le fait كي تسيليكسيوني la famille راح يخرجوا كامل les marques ديالها هذوك، d'accord؟ Donc هذه هي l'explication. ان شاء الله تكون جاتكم très facile. ما بقى لكم، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.